Manchi beetti kalaqamisinni kayise Kaaliiqi lawishshisinni bayirroonse kalaqinosi. Hiikkunni kalaqaminnino baxxe hedanno buqqeenna tiia afi'rino. Yannate kawa kayinni loosanno yine hendannikkinna hedate nafa ayirritanno bunshe woxeho yee loosanno manni bati'ranni dayno. Techoonke qixxaawonkennino dagate xagichu su'minni xibba hirtanni keeshshitinno fayyimmate ogeeyye yaanno ayirrado su'ma amadde xiwana beekkanno bissa assoote daga affannonna affeno hasiissanno qoropho assidhanno gede huwanyo kalaqate hende qixxeessinoommo qixxaawooti. Ledonke keeshshe. Bayichu Bansi woradira Hamashshu Boorani olliiraati. Fayyimmate ogeessa ikkasi kullannihu Selfu Lagidde yaamamanno ogeessi ollaaho afamanno fayyimmate xaawira loosannoha ikkanna fayyimmate xaawirano albaanni umisiha gaxarete xagichu mine fa'ne Fayyimmate xaawira xaggate hajajo heedhanno woyteno umisi xagichi minira soyanni hirsiisanno. Xiwaminno mannano minisi giddo xagisanno. Xagichu mine fa'nate mangistete wayinni fajjo nafa diafi'rinno. Saeennano hiranno xagga ma garinni afi'ranno yitannotino wole xa'mooti. Barahu widoonni higge woxxete doogoyi daggawote peen rilliifete yinanni xagichooti. Tini babbaxxino gudaateeti mannaho iillisha dandiitannohu. Higgaawese agarte higgaawinetu doogonni xagichu ofollawohu bayichu noosi. Konnesi agarikkinni deeninnetenna fawwaashinnete agarinokki gariiti kuni xagichi dikkote iima hosaahu. Woleno konni ledo amadisiisame Kuni Piraaskuwaantilete yinanni xagichooti. Tini pirogiraamete widoonni mangistete mine calla afantanno xagichooti. Layinkitano qole yanna sa'ino xagichooti. Kuni Albendaazoolete yinanni xagichi pirogiraamete mangistete mine calla afamanno xagichooti. Fulinowiichi anfoyikkiha fushshite mangistete mininni fulinoha ikkara dandaanno. Kuriuu giddono maazazhuyi calla hira dandiinanniti Tiraamaadoolete yinanni xagichi tenne yannara manna suusete amadisiisanno xagichooti kuni. Konne xagicho gobbate deerrinni hikkiminnunni baalemuyu woy dokteru hajajeenna callaati adhate awaate faqqandayihu. Fayyimmate mine loosawo manni uddirawo waajjo gaane uddire meento kowiicho albasii ofolle dirame ofolleena tara amadisiise shelfete woy madaddaraho yinannihu iima xagga duune daga akkamanna dagate owaante aannaati aana marre amandoonnihuna. Tini aanaho amandi xagga lainohunni xagga sasu dani xaggaati. Manna iima gudaate iillishshawo yine ka'neentinni dikkote gobba assinoonnite yaate. Dikkote gobba assine konni garinni mannu tenne xagganni owaante afiriha ikkiro miicamaa daafira dikkote gamba assine fula hasiissanno hirama dihasiissanno yine ka'ne wossannoonni woyi gumulloonni xaggaati hakko anga amaxxe ofolle nooti. Sayikkiti irkote gari daggaa xaggaati yaate. Baatooshshiweello qaaqquullehonna meyaa mannira baatooshshiweello irkote woyi kaa'lote. Tenne amaddu woyte kawiichinni farcote bissa marte ka'neentinni poolise marte fayyimmate borro mini loosaasine marte mitteenni sase kaartoone iima worte tenne xagga haadhe ninkewa haadhe abbitinohuna abbiteenna ninkewano fayile fantino yoote mine aliidi yoo mine bansi qooxeessa aliidi yoo mine fayile fantino. Fayile fanteenna hakko garinni maasrajja haa'ne kaa'looshshisino sabbireemmo yinama kaa'looshshino buunxe tenne cirunka amandoonni xaggano mittee gamba assine koye gari la'nanni keeshshummo gedensoonni hunaanchimmate gumulooti uyinoommosi. Mangistete mine hee'ne fajjo nookkiha gobbaa loosa lowonta seerimalete. Mangistete mine hee'ne yinanni woyte umita mangistete mininnino xagichu fulaa noota leellishaarichi ninke yaw keenne tinino gara ikkitinokkita hakkiicho loossawo sooreeyye ikkite noo ogeeyye aanano yaw baxxewo gari qorowishsha woynim adha hasiissanno irmijja adhineeti sa'noommohu. Fajjineo ikkite yineemmo woyte kontirobaandete daggawote gobbate deerrinni Itophiyu gobbara horote aana hossara borreessante sagaletenna xagichu biilloonyi federaaletenni borreessante xaggate kiiro 1,100 aleenniiti. Xa faarmaasete martiniro federaalete deerrinni borreessante xaggawo xaggaati. Xa kayinni tee kontirobaandetenni daggawoti kawaanni moyalete widoonni e'awoti. Hulate woradirano labbeemme fayyimmate ogeeyyenni ikkitinno ikkito murciraanchimmatenninna co'immatenni daga owaattanno fayyimmate ogeeyye ledo taalu su'minni woshshamansa lowo geeshsha mararsitannote. Rooriidi manni buximate goli hundaanni hee'ranno gobbara buxanete keere daaffanninna uminsa gobbaanni woleho yaa egentinnokkiri togoo ogeeyye baalankawa heedhara dandiitannotano dagoomu huwatanna qoropha hasiissanno. Tini woradinke giddo amadantino xagga umihunni mittu fayyimmate borrote mini loosawo ogeessi faarmaasete ogeessi yaate. Xagicho fushshe manni mine woreyoha amande amande kisse masarrante poolise xaawa abbineemmo. Poolise xaawa abbinanni woyte mayi kalaqamawo poolise odiite assitineenna kuni xagichi xeeo dixeeo yaannoha buuxa hoongiro dinjawanke kisse kasasate yitunke odiite eessino. Likko odiite eessino odiite assineemmo woyte maati anfoommori mittichu manchi dhiwame dayino manchira mittu dhibbi dhiwamiro lawishshaho tayifoodete dhibbi dhiwamiro borreessinayisi xagichi hakkoye borreessineenna maazaju woreqeti woy piriskiripshinete yineemmo xagicho hajanjoyisi xagichi woraqati iillisihu gedensaanni massawo 12 birraatiro 12 birra tsaafe lemohoro lemoo tsaafe iletegabete kifila sowawo kaffa'lawo manchu darrasanya adhe dawo darrasanya hakkuyi piriskiripshinete maazaju aana aworaarrasihu gedensaanni issawo manchu haraa wote hakkoye wona maazaja darehona odiitete anfoye ginyiteeti darehona eessawo konni manchi su'mi hasiisaasi geeshshi xagicho tsaafira isiwi xagga tarakkabbawo mannooti no adhitawori kuri mannooti xagga adhitawo lameho lame qawaleraati mittu Gataammana qawalera mittu Luuda yinanni qawaleraati Gataammaho xiqqoome illinketa qaxxita massinoommo marraja amande maanxe poolisetenna aqaabe higgete ledo amaalamme firdete mini birbaru woraqata fushshine dingete ha'noommo. Dingete ha'ne mine kabbambe birbara assinayi xagga mine duunnoyita xagicho manna akkammayiha marfe qansayiha mada hayishshinayiha manna mazzannayi kiilo mundeete gifite lakka'nayi massaara duucha aynate xaggaati hakkuyi manchi mine anfoyihu manchu dino yannate bai. Honsunni leekki agana 2014 maarote diro iillitewonke mashalaqqe garinni yoote mine marre ka'neentinni faashote hajajo fushshi'ne ka'neenti faanshammora marreemmo woyte yaa huluullamaancho afi'rate didandiinoommo. Kayinni hatte yannara la'ini xagga wonaanko duunantewota babbaxxitewo dani xagga minesi babbaxxewore loosawota amande ka'neentinni abbinoommo. Layinki xiqqoome iillanka xaano layinki qawala aanteyo qawalera hakku fayyimmate ogeessaati. Hattoo looso loosawo Bursi woradira loosawo hakkuyirano birbaru woraqata fushshine coye baala mashalaqqe daggunku gedensaanni maanxe wona yummohe bissa ledo halamate dingete xaano makeena amande birbara assine aanahoti hakku indaam akkamanna aanahoti iillinohu mannu xagicho adhe azajewo adhe fulanno hakkoye xagichono koe maaxireenna dandaami bikki ogeessa ikkino daafira maaxeeti loosaahu wossanamino xagga hakkuye amande hakkuyitano abbini kasasami amadamino daafira bayicho polise ledo amadde abbitu usurame wossanamino saaminti usurame waasete fule aqaagi higgete angaata kasasamay no koe hansay ha'noy umikkihu kayinni waannu tenne xagga fushshaye mannaho assaraaccawo beetti fayyimmate ogeessi kisse hakko gari qaxxaltu hulate woradi fayyimmate manno seerunna seejjote mini ninke deerri xaggate moori togoori dila'amaho aliidi yoote mine la'amaho yite bansira sokkiyo bansa hidate kitittile assinummo masrejja shiqinshummo masse xagga wori mannino mare masakkari duuchu duuchuri amandoe tajey yaw xa firde uneenna shoole dira ikkaha uneenna yaw daalle seerunna seejjote mine afama hakko geessi yaate. Te'ee dammo hanqichu fayyimmate agarooshshi borro minita Huluullamaanchunkuyi ledo mitteenniiti amandoommohu. Amande ka'neenti farco buunxe seeru allaalsha sayinseenna qorto xa gumulo afidhukki hidetete iimaati noohuna kageeshshi geeshsha loonsoommohu tenneeti. Ko'ee kayinni Gataamu quchumiha huluullamaanchu yannate bae xaa geya gobbate gobba taranna leelliwa amadama yitawo hajajo yoote minita fushshine harunsote iimaati hee'noommohu. Woraddate leellanni noori ogeeyye uminsa fajjo noonsa ikkire barra hakko loossawo, hawarro kayinni fulte uminsa looso loosa, mite widoonni moorte haadhe fushshiteeti hakkoye xagga dagate shiqinoha horonsidhannohu. Konne kayinni ninke widoonni biilloonyu deerrinni lowo illacha tungeeti loonseemmohu. Mayira yiniha ikkiro qoqqowinke mootimma mitte lowo illacha tugginohu dagate xaggate shiqqooti. Tennera wona yuummonte garinni kunni lamu umi diro lamalawu miiliyoone aleenniiti xaggate gaantino. Layinki dirono hatto xaphoomunni lamu diri giddo calla mootummatenni mootumma qoqqowinke mootumma xaggate dagate horo hossawo gede gaantino birri lowo birra mitte xibbe miiliyoone alee ikkitawo xagga xaggate callaati gaammo hikkiminnu qusaaquse agurranni. Tenne kayinni kunni gari hafanfarte fultaata hasiisaa qoricha afidhawo gede assaangumoro lowo mitiimmaati kalaqantawo. Wole widoonnino dagoomu fayyimma mitiimmate aana tugganni leeltannoti sagalete widoonni assinanni assoottaati. Sagalimmate ikkannokkire sagalete giddo karsiise hiranna sagalimmate mayimma afi'rinokkire sagalete gede assine hira labbeemmeri dagate huluullo kalaqqanni nooreeti. ባህል አዳራሸቴ ክፍለ ከተሜራ አዳሬ ቀበሌ giddo mitte suuqe giddooti anfoommohu. Anfummo gedensaanni yaw qorqorsha assine ninkeno maamii daggewo yinayita bayicho afate lowo loosooti loonsoommohuna loonsummo gedensaanni amande kawiichira shiqinshe yaw koye worroommo. Worrummo gedensaanni naamuna ikkannoha shiima haadhe ka'neentinni Addis Ababa yaw mirmara assinanni gede sonkummo. Sonkummo gedensaanni dayinonkehu mirmaru gumi sagalete horonsira dandiinayikkita qarra abbitaata ikkiteyoota xawise ninkera soyi gedensaanni hakkuyi garinni ninke yaw tenne shiqishiyo manna kisse shiqinshe ka'neentinni haroonsinanniiti keeshshinoommo mitto diro yaate. Keeshshinummo gedensaanni qaxarotenni danganna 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 yaw wossaane macarrashuyi taati uumehu xa tayixe tona yaw konne Wocawaaro agani umikki aganinni 19 maarote dirinni wussaaneeti uyinoonnihuna. Ninke quchumi deerrinni hala'lino garinna baxxino garinni qarra ikkeenanke leellahu fayyimmate xagganninni roore mannu fayyimma ledo xaaddawo hajubbaati. Gawajjara dandaannore, mannaho giddoonni nooha uduunne roorenka mulenna woloota kisara dandaannore, Ingilizete afiinni aflatoksiinete yinanniha 10 woroonni ikka hasiissaati 200 geeshsha iilliteyoota marammarre buunxi woyte noo barbarubba amandoye konni ninke quchumi giddo. Mannu roorenkayi hidhinayihu hirote waagi shiima ikkeyoha hasiraaha ikkeyo daafira tenne ledo amadisiisameehunni tini karsiinse burduunqe lowo woxe fushshi'nikkinni tirfe gudhinanni ka'neenti karsiinse abbinayirichi waaguyi ajjeyoota ikkita waaguyi ajjuro demmo aqimete ajjeyo manni baalunkuyi hatte hidharaati dodaahu. Konni quchumi xa ninkehu giddo moola buddeena hirrayi bayicho baalaho. Moolu buddeeni dano waajjo ikkeenna waajjimmasi la'ahu gobbaanni mama qixxeessinohu hiissine qixxeessinohu yinayite ledo amadisiisantuti lowo geya waajjishshawo hajooti nooti. Tele ledo amadisiisamehu kaajjado looso loonsanni hee'noommo ninke hala'lado. Hala'lado looso loosate ledo amadisiisanteoti koye dadda'lawo mannira fajjo aate akatinna ay qorqorawo insa yaannote ledo amadisiisanteotino qarra afidhinote. Mitte cunfoyi mine marte adhitawo kiruyi adhitu gedensaanni aanaho taappella gannayiha dikkeyo, wiliile fultanna anfayiha dikkeyo, elektirikete mixashsho calla worre ka'neenti sammine buddeena gannayi. Koye buddeeni giddo dana waajjo assaarichi daafira xaa geya ninke deerrinni marammarre buuxa dandiinoonnikkirichi kayinni mannu itironna agikkiha ikkikkiro gawajja dandaannoricho nooha ikkeyoota huluullammayi, mito dunnayi, mito cunfayi, mito angayi fajjonsa haa'nayi, mitu kayinni koye daddali aana hoseemmo yaannohura ninke ikkado hine ka'ne ikkatimmate taje uyinummokki fajjo uyinayikki gede assate daddalu biddishshinna biirubba ledo halamme loonsanni hee'noommo. Sagale lowo mitiimmaati kalaqqatta. Sagalete yineemmo woyte baalunku gee rooru gatu loosi'neemmore dikkinoommo. Suuqqatenni supermaarkeetete dikkoteeti inteemmo. Inteemmo sagale hidhineemmo sagale hiittootero balanxe xiinxalla hasiissawo, buuxa hasiissawo. Haafa hine ka'ne sammine ka'ne woxinke hidhine ka'ne reya dihasiissawonke. Sagale gatuu kayise sagalete itate iillita geeshsha mittoreno karsinikkinni mittoreno karsine burxuunqikkinni shiqa hasiissawo. Yirgaalamete quchumira suuqqate irranna amandoonnirino Sagalimmate ikkitanno yannansa sa'ino juussa, maxinna, adonna malawu hattono sigaarranna wolootta mangiste hooltinoreeti. ምንነቱ የማይታወቁ ከየት እንደሚመረቱ በምን አግባብ እንደሚመረቱ የማይታወቁ product ኦች በትክክል labeling packaging ኣቸው አሳምረው ገበያ ላይ ይሆኑ። ስለዚህ ይህን ስራ ለመስራት ባለስልጣን መስሪያ ቤቱ በርካታ ስራዎች እየሰሩ ነው። ከዛ ውስጥ አንደኛው የምግብ የገበያ ጥናት ነው። Market assessment። Market assessment ሲያደርግ ምንድን ነው የክልሉን ባለሙያ የራሱን ባለሙያዎች ይዞ ገበያ ላይ የ labeling requirement የማያሟሉ፣ የመጠቀሚያ ጊዜ ያለፈባቸው፣ የት እንደተመረቱ የማይታወቁ ምርቶች በአጠቃላይ ከገበያ እንዲሰበሰቡ ነው እያደረገ ያለው። ምናልባት ይርጋለም ላይ ያጋጠማችሁ ባለስልጣን መስሪያ ቤቱ እነዚህ ምርቶች ህብረተሰቡ እንዳይጠቀማቸው ብሎ በሚዲያ announce ያደረጋቸው plus የዞንና ከተማ አስተዳደሮቹ በደብዳቤ እነዚህ ምርቶች ከተገኙ እንዲወገዱ የሚል የጻፋቸው ምርቶች ተሰብስበው እየተወገዱ ነው ያለው። ስለዚህ ይህንን regulatory ው እየጠነከረ ሲመጣ ህብረተሰቡን በደንብ aware እያደረግነው ስንመጣ የትም አይደለም እነዚህ ነጋዴዎች ያሉት ህብረተሰቡ ውስጥ ተደብቀው እየሰሩ ያሉት። ስለዚህ ህብረተሰቡም እነዚህን ነጋዴዎች የማጋለጥ ስራ በደንብ መሰራት አለበት። Green Apple እና Apple ሺሻ የሚባለው የሲጋራ ምርቶች ባለስልጣኑ መስሪያ ቤቱ ፍቃድ ያልሰጣቸው ህገወጥ ሲጋራዎች ናቸው። እነዚህ ሲጋራዎች የሚገቡት ያው እንግዲህ በድንበር አቋርጠው ነው። ድንበር ሲያቋርጡ ህጋዊ መንገዱ already ጉምሩክ ፍተሻውን ቁጥጥሩን ሲያጠናክርባቸው በግመል በጎንዮሽ የሚገቡ እንትኖች ናቸው። ስለዚህ ባለስልጣን መስሪያ ቤቱ እንደ ባለስልጣን መስሪያ ቤት ይህንን ቁጥጥር እንትን ለማድረግ even የትንባሆ ሞኖፖል ጋር በጋራ ነው የሚሰራው። ለምን ትንባሆ ሞኖፖል እንግዲህ መንግስት ፍቃድ ሰጥቶት እየሰራ ያለ አካል ነው አይደለ? ስለዚህ የእሱ ምርት እንዲሸጥለት ህገወጡን ከገበያ የማውጣት ስራ እየተሰራ ነው። ስለዚህ ጥቆማ ከእነሱ እየወሰድን በርካታ ስራዎች ሰርተናል። ሐዋሳም almost ከ1.5 ሚሊዮን ብር በላይ መናኸሪያ ክፍለ ከተማ ላይ በአንድ ሱቅ ውስጥ ነው ተገኝቶ እንዲወገድ የተደረገበት አግባብ ያለው ማለት ነው። Garimale xaggatenna sagalete daddali dagoomu aana iillishara dandaanno mitiimma bikkinni keennanni woyte adhinoonni qaafo mageeshshi geeshsha ikkadote. Zayite እና sukkaarete ledo amadisiisamehu zayite sukkaare barbarete yinayire itaakki manchi dino, itaakki minino dinona. Zayitete ledo amadisiisamehu sa'u yannara zayitete waagi mageeshshi geeshsha lexxiro affinoyi yanna baalano lexxayi harawo wona kaima kayisummontenni ledo gede waagu shiima geeshsha ajara dandaanno hidhara mannu lowo geeshsha hasirawo teenni maranna safarre zayite qorqorrayi lawishshaho baala addaraashete sinu quchumira adaare yinayi olliira mitte suuqe giddo honse barmeele ikkitawo geeshshi zayite amandoyi tee zayite wole buuxono assa hasiissukki wole mirmarano assa hasiissukki worroyi barmeele calla la'nikkiha ikkikkiro mannu oosora dishiqinshayirichooti horontanni. Kuni la'neemmo zayite dagate giddora eoomero mannu itaa horoonsirawo iti gedensaanni barru barrunkunni mannu giddo kalaqa qarrinna mitiimma lowo geeshsha mararsa. Xa manninke la'neemmoha ikkiro babbaxxewo garinni kulaalitete dhibbinni, giffiitete, mundeetenni, sukkaaretenni babbaxxewo manninke aana kaansere lawaari babbaxxewori gudaanohu togoo lawehunni shiqeworicho itatenna horoonsirate kaehunni lowo qarri giddooti noohu. Ninkeno hakkoye mannasha assine ka'ne assinummo gedensaanni leellaarichi dagankera roso aannoha ikkewokkiha firdete mini widoo uyinoonnihu yoote mini uyino gumulo ninkeno diduushshitewonke dagankeno tamaarsiisaate yineeti inde xeena ninke yaa fayyimate gari adhinoommohuna. Kunni garinni tamaarsiisawo yiniha ikkiro itamaarsiisaworeeti. Aja ajeenna awaaju fuleyo awaaji yaannohu sasu dirinni lamalu diri geeshshaati worroyeho. Hakkunnino woffi assineeti higgete ogeeyyeno ikka hoongummoro hattee ninkeno deerru deerrunni la'ansa bissa ledo hasaambaayete hee'noommo. Kayinnilla noo mitiimma taje shiqqeyo manchu beettira sagalete shiqa dasiissawo sagale ikkiteyota mirmaru wuxeeti leellishawo konne cu'mi'ne'nenni magarinni farandeworo hattee higgete ogeeyye dikkinoommo. Kayinni tennera xa ninke qorqorshu bissano kunni gari assinayiha ikkiro ninke xalaata hi'neemmorichi yinayirichi ka'aari no ogeeyyenke widoonni. Mayira ati amadatta wote manchu tamaara hasiissa. Daganke kayinni tennera hale ikka hasiissa. Xa tee zayitete baazaarete abbine hirrannaati marrajunni ተከታታለ mine duu'newota amandoyi. Yikoye Oromiyu killiraati loonsayihu. Barmeelle hatti la'iniro itate manchu beettira shiqa hasiissawo dihasiissawo yinayite hillininke faradawo. Tenneeti cu'mi'ne ka'ne amande leyo settu agani gedensaanni hakkoye gumulo gumulloye. Tenne kayinni ikkadote diikkadote la'ansa bissa ledo hasaambe hee'noommo. Xaphi asseemmo wote kayinni sagalete aana lowo illacha tunge xagichu aana lowo illacha tunge loonsummono qarri daganke qarra ajisha dandiineemmo. Dagoomu togoo assootta aana bobbakkino bissa wayinni qorophanno gedeno huwanyote loossa kaajjite sufa hasiissannosete. Xagicho garu afi'nayihunna kayi dagate hasiisaa gari ofolleyo hasiissawo xissote yaw garunni hursa dandaa xagichi kayi umita fayyimmate uurrinshubba giddooti heeraahu. Fayyimmate uurrinshubba ogeeyye la'e buuxa assite hasiisawo gari ofolleyo xagicho afidhahu daganke yaw fayyimmate uurrinshubba giddooti. Layinkita fajjo afidhe fayyimmate ogeeyye ikkite mangistete gobbaa heedhe loossaari yaw hallanyu uurrinshubbano no. Kurirano marre afira dandiinanni yitaati heedhawo. Tini tashshi diassitawo giddo mito mito mooru rayin manfase noo mannoota yaate. Hakko daafira koye mooraahu halame mooraahona tennera ninke dagate rosooti unoommohu. Xagichu mitu mite kontirobaandete daanno mamaro reyaannohoro danfoyi. Xa mito mito woyte expire ikka konne barra reyaanno calla yinayana xagichu hakko gari calla direyawo. Barru heereennano reya dandawo. Reyaanno barri heereenna reyara dandawo. Arrishsho ganturo, qiidu ganiro, bukote tagulaallairo reyara dandawona kuri reyino xagga akkamantina heedhinoyi. Hasiisaakki woxe baaxxitina heedhinoyi. Godda'antina heedhinoyi yaannoha dagate duucha wote xaandeemmo wote ninke gubaera sokka sayinseemmo. Togoo xagga higge woxxe loossaare hassine hiikko afantaworo kullenke yineemmotaati sokka sayinsoommo. Hatteenni tadhe abbitiyonkeho yitaati noonke daga mitte iseeti. Seerimale xaggate daddali ledo amadisiisaminohunni xagga rosa dhibbu roorenkanni fayya dhibba abbitaati. Xagga rosate ledo amadisiisaminohunni ninke gedee gobba lowota wolqa afidhinokkiri fayya xagga rossanna wole xagicho kalaqirate dandiitaakkiri lowo mitiimma aana leeltawo. Kalqete deerrinnino ikko gobbate deerrinni konnericho wole darteeti woynim wole shettooti wole qarraati yine ka'nenti kayinsanni hee'noyi yannaati tini yanna. Koye kaiminni seerimalericho xaggate ledo amadisiisawa koye gari kayinsiro wole kayinni fayyimmate ledo xaaddaati owaantenna gumma roorenka mannu iteennanna ageenna mannu bisi giddora e'awori ledo amadisiisaminohu taraabbaakki dhibbuwa hala'lanna roorenka kaansere wodanu dhibbi hattono woloota giddo uduunne kissara dandiitaati. Konne alba rosantinokkiri hala'litayi daggayi nootaati kayinsara dandiinayihu. Umonsa baxxawori dagate marartaakkiri woxeho calla illacha tugge ate horonsirittaro maano lawaansa ikkiri togoo manni no. Tenne kayinni dagate ledo halamme ninke qorqorsha bissa ledo halamme ajishanna gatisa dandiineemmo. Tennera annu annisi lawishshaho tamaarroommori hidhineemmo xagga garahonso digaraho yinayate yanna nootenso dinoote yinayata buuxa hasiissawo. Te'ee kayinni dagankera aye woteno rosicho hasiissawo. Rosicho unummoro daganke qorophitawo. Wonati ittante gede mitu mitu hakkonni xaade kae te'ee faarmaase marte hidhi yaannohu no. Woxu xaadinohu wolewa marittakkinni hakkiichi marte hidhi yaannohuno no. Tenne kayinni qorqorsha assineemmo garinni konnericho qaafo adha hasiissawonke yine ka'ne loonsaati hee'noommo. Hakko calla dikkino tee jajjabba katammarano Hawaasano ikko togo yee kae marte ka'iinni hidhi yaannohu woxu xaadehu heeraa. Togoore qorqorshu bissa ledo halammummoro tira dandiineemmo. Waannanna waanna kayinni daganke hidha hasiissaahu mootummaame ikkitewo uurrinshanninna hattono fajjo uyino hallanyu uurrinshanni marte hidha hasiissawo. Aye woteno roore kuni manni ga'a ba'ewo xagga ba'ewota hiriha ikkiro qaafo adhinayisita afaawo daafira qorophawo. Kuu kayinni dikkotenna suuqate hirrayiri aana dagate ledo halamme aye suuqete xagga amaddara difajjino. Dikkoteno hirara difajjino. Xagichu umisi amadamawo garino, umisi ofollawo garino, umisi magarinni hajanjayo yinayi hayyo no. Tenne hayyo gobbaanniiti fushshine ka'ne dikkote hirrayi hee'noyihuna tenne kayinni daga hale ikkitunkero xa anfoommo mannu mama mama nooro nafi bande anfoyi. Konne kayinni shiqinshayi wote dagano mite mite soodo mootummate halama hasiissanna ko mannira shaanonsa mannira hala ikkita huneetaati noohuna tee kayi yanna yannantenni assineemmo qorqorshinni tira dandiineemmo yitaati noonke. በተመረጡ ከተሞች ላይ የገበያ ቅኝት ይሰራል። በዛ ገበያ ቅኝት ሲሰራ የመጀመሪያው ነገር የሌብሊንግ ሪኳየርመንት ያላሟሉ የጥራት ችግር ያለባቸው Biilloonyu loosu mini dikkote xiinxallo loossanno. Tenne yannara xaaxamino gari aana xaanxoonni woraqatinna isilanchimmate qarra laashshaanote teesso afantinokkirinna borro halaalaancho ikka hoogguro dikkote giddonni fultanno. Wole widoonni loosu mini xagichu isilanchimma keenate dagoomu buuxe hidhanno gede hayyo diriirsino. Konni garinni smartphone noosi manni baalu iVerify yitanno appilikeeshine diriirsiratenni xagichu halaalaanchimmanna isilanchimma buuxe hidha dandaanno. Ayirradda daa''ataanonke uminsa gobbaanni woleho heddannokki bissa hala'litanni dagginnota huwante hidhineemmo xagganna sagallate uduunni widoonni assi'neemmo qoropho hiittenne yannannino roore kaajja hasiissannoseta qummi assinanni ninke widiidi qixxaawo konne gumullummo. Keerunni.